Nyob zoo na, tag kis no ces wb kib qe noj xwb os, tsis lawv muaj zaub ces kib qe noj tshais xwb. Kib lub ntag. Ib lub puas txog koj noj. Nej cov hom coj rau thiab hom. Ib yam li kib cov niag qhais ciaus yom, qhais ciaus. Hom mas xaij. Nqhee qe noj tshais, noj me ntsis tshais tso na. Tsam no twb 8 moos kheeb os, tsis tau noj tshais li os. Tu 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 zaub ib tag kis no. Hab muag zaub no na, muag zaub ib tag kis no ces twb tsis tau khoom los ua tshais noj li os. Tam sim no ces cov neeg ib nyuag tsawg zog neeg tsis tuaj tab laj lawm ces mam li los kib ob lub qe no noj tshais. Noj tshais tso mam li tu zaub toj na. Muag zaub ces tsis muaj sij hawm li os. Tu zaub txhua txhua lub sij hawm. Tsis tu zaub ces zaub tsis zoo nkauj ces tsis muaj neeg yuav thiab. Kav luag tag os. Kuv nco qab tias thaum ub yus yog hluas nkauj yus kib qe hluas nraug noj, tsis txawj kib, tsis txawj kib qe ne heev tiag tiag. Xab maim ntawd hluas nraug tuaj nrog yus nyob tsis muaj sib noj kib qe hluas nraug noj has ces kib, ces kib tsis txawj kib li thiab mas. Qab pes ntxuav mas.